Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, medical technologist ginpahamtang sa Bacolod Silay Airport bilang preparasyon sa Mascara Festival. Provincial Health Summit sa Negros Occidental, patigayunon para preparahan ang Universal Healthcare Program. Sa balita nasyonal, DTI nagpangabay sa mga negosyante nga hindi magpasobra sa 10% ang saka sa Noche Buena items. Pag-asa, may paandam sa mga nag-star sa Baybayon. Sa balita international, WHO Chief ginbawi ang pahayag nga malapit na ang katapusan sa COVID-19. Sa balita sa sports, NLEX daog naman batok sa rain or shine sa PBA Commissioner's Cup. Sa balita entertainment, Angelica Panganiban nagbata na samtang sa balita special aton sa gyapon istoryahan ng mga kinalain sa Pilipino sa iban nga lahi. Maayong aga Bacolod, mga aga bilog gabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Setyembre 24, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Kagaksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sila. Dunkin' Delivery po! Good morning na mga ka-aksyon and welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Karon nga adlaw, Sabado. September 24. Yes, September 24, 92 days before Christmas, kaga 99 days before 2023. 23. Oh, Uy! lapit na lang kayo. Oh my goodness. Lapit na. Bintay 2 dias, 3 bulan pa ba? Dasig no. Oo. Pero lapit na ng action boy ah. Oo, dugay-dugay, kibot ka lang na mga hatag na 13th month. Wow! pwede ma-advance. Pagkapangatag 13th month, paligaro lang blakad daw, matag man 14th month. Matag naman bonus. Uy, may bonus pa may yan. bonus pa Wala, yan. uya na may 13th man na may 14th man, mga pagin bonus. Araw-araw, nakamuya boy durani kay Eden. Sige lang kay, amo ginaya. Sometimes, when we touch, The anesthesia the is too much. anesthesia is too much. But you have to close your eyes. Ano sa naman? And cry. Action boy, I wanna hold you till the day I die. Till we broke. What till we, ano na till we break down and cry. Till we break down and cry. No. Basta Basta panumdumon mo lang nga, I wanna hold you. Kaga po namin pag ikay ganda pag ng ating musika eh. Hindi ba? Kasaban. True, sakto yung action boy. Kay ganda ng ating musika. Hindi mo wala sa sugpo niya. Magmula na ako'y matutong umawit, Oo. naging makulay ang aking daigdig. Munting Ay, daigdig. Di ba lang, ka colorful man sang life mo kung magkakanta ka bla? Oo. Tsakto na ambal lang. Magmula nang ako'y natutong umawit, naging makulay ang aking munting daigdig. Oy. Tila ilog pala ang pag-ibig. Oh, amo na gali, no? That's why nga nais kong maulit pa action boy ang aking buhay. Paulit-ulit pa. Kasama. Tambal siya na ano sila nga dumayo. Nakakalain sa inyo ngagin Sige. tumar sa bunga aga. Sa aton dira nga mga nag-monitor sa Facebook, please like, follow, and share kita sa aton nga FB Live, no? Kag sa mga tricycle drivers naton dira, good Toda. morning. Toda, tanan ng mga toda. Sa may kanta na sa Madjong bala? Sa Madjo? Oo, nang kanta inang sa lang to the sea, ang open arms to the sea. Tudasi gali. Natudasan. Natudasan. Stand by na sa mga balita lokal. Pag champion ang ginamit mo, may pagka-morning edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:04. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, nagpahamtang na sa mga medical technologist ang lokal na gobyerno sa siyudad sa Bacolod sa Bacolod Silay International Airport. Suno kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, kabahin ini sa ginapatuman nga Unified Disaster Response kag Travel Protocol sa Negros Occidental kag Bacolod, ilabi na sa ginalauman nga pagdagsa sa mga bisita para sa Mascara Festival.
Dugang ni tumimbang, ginaplanuhan man sang gobyerno probinsyal ang pagpahamtang sang medtech sa Bredco Port agud magbulig sa personnel sa syudad sa pag-implementar sang travel protocols. Suno kay tumimbang, ginaobligar sa gyapon ang mga unvaccinated travelers o kung wala mabakunahan nga mga travelers nga magpaidalom sa rapid antigen test pag-abot sa airport. Apang yaging klaro nga wala naman sang problema kung fully vaccinated kag wala sang ginabatyag nga sintomas ang traveler. Sa ginpatigayon nga First Provincial Disaster Risk Reduction and Management Summit sa Mambucal Resort Convention Center sa Barangay Minoyan sa Murcia sa naligad nga Hulyo 27, ginkasugtan sang Negros Occidental kag Bacolod ang ginatawag nga Unified Disaster Response Protocol sa tanan nga mga disaster situations. We have agreed on that, particularly sa areas ng airport. Right now, ang Bacolod City is sending naman the text sa airport kaya before kay kita na nag-monitor dira mo. Particularly may arata da protocol na gina-implement. Si Dr. Ernel Tumimbang sang Provincial Health Office. Magapatigayon sa Provincial Health Summit ang Negros Occidental sa Nobyembre 24 agud preparahan ang implementasyon sa Universal Healthcare Programs ng Gobyerno Nasyonal. Sunod kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, isa ini sa mga gintalakay sa Sinapol nga ginpatigayon kahapon nga adlaw. Dugang pa ni Tumimbang nga base sa plano, dapat nga ma-fully implement na ang amo nga programa sa tuig 2023. Pila sa mga dapat asikasuhon ang pag-identify sa mga healthcare providers kag pagtukod sa Provincial Health Board nga among maga-manage sa Special Health Fund. Dapat man sunod kay Tumimbang nga mapaathag sa mga local government units kung ano ang UHC. Sa sininga summit, pag-aimbitahan ang mga speakers halin sa Department of Health kag Philippine Health Insurance Corporation o kung PhilHealth. Pebrero 20, 2019, sang permahan ni Anay Presidente Rodrigo Duterte ang UHC Act bilang kasuguan agud hatagan sang patas nga access sa dekalidad kag barato nga healthcare services ang mga Pinoy. Ining automatic man nga maga-enroll sa Filipino citizens sa National Health Insurance Program kag magapasangkad sa PhilHealth coverage lakip ang libre nga medical consultation kag laboratory tests. Nagapati naman si Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Gles Gonzales nga mayara sang bentaha kag disbentaha kung madayon ang postponement sa barangay kag SK election sa bulan sang Disyembre sining tuig. Ini ang personal nga opinyon ni Gonzales angot sa nakapending isyu sa bayan sa Senado nga ginapaabot maaktuhan sa masunod nga semana. Suno kay Gonzales, sa tiyon nga madayon ang pagpaisol sa eleksyon sa bulan sa Disyembre, isa ka dako nga benepisyo para sa mga pumuluyo ang amo nga development, ilabi na sa mga barangay nga mayara sang matarong nga mga opisyales, samtang mangin disbentahan naman sa pumuluyo ini nga sitwasyon kung ang ilang mga lideres sa barangay kag SK ang wala nagatrabaho sa ilang obligasyon. Sa piyak kabahin, pabor naman ang konsehal sa ginaproponer nga pagpalawig sang termino sa mga opisyalis sa barangay kag SK bangod ini ang makabulig para sa implementasyon sang long-term nga mga programa kag proyekto sa palaabuton. Ginklaro ni Councilor Al Victor Espino nga listahan sa mga school supplies nga ipanagtag sang syudad sa mga estudyante ang ginbase mismo sa rekomendasyon sa DepEd Division sa syudad sang Bacolod. Suno kay Espino, antes pa ginumpisahan sang syudad ang pagproseso sang proyekto, ang pamunuan mismo sang DepEd ang ilagin pangayuan sang listahan. Dugang pa ni Espino, ang amuman nga departamento nagrekomendar sa syudad nga school supplies lamang ang dapat nga hatagan sang prioridad, rason nga kung nga wala malakip sa ila listahan ang pagbakal sang school bag. Liwat man nga ginpasiguro sang konsehal nga ila tinguaan nga mapanagtag ang mga kagamitan antes pang gintala ng full implementation sa face-to-face classes sa Nobyembre 2. Sa katapusan nga bahin sa aton balita lokal, ginbubuan sa Barangay Mansilingan sang tubig nga may chlorine ang 5 ka mga bomba dira sa Purok Laurel, Barangay Mansilingan sa atong adlaw sang Huwebes bilang kabahin sang decontamination kag tikang kontra kolera. Suno sa kay punong Barangay Rodolfo Boy Pico, sang kahapon nga adlaw may dugang nga kapin 3 tubtob 4 pa ka mga bomba sa parehos nga purok ang ipaidaluman sa decontamination. Sa nabiluan, residente sa Purok Laurel ang 37 anyos nga babae nga una nagpositibo sa kolera apang nakarecover na. Ginpahag ni Pico nga hindi pa karon maestablisar kung gikan sa tubig sa bomba sa lugar ang kamangdanan sa pagpositibo sang babae sa kolera. Sa impormasyon ni Pico, mayara sang kaywatan sa lugar kapag aligad sang 2 ka adlaw, wala na gininit ang pagkaon kag didto na naglain ang pamatyag sang babae. Apang suno sa kapitan, nagkuha na ang otoridad sang sample sa tubig sa 4 ka mga bomba kag 1 ka motor pump kag karon ginahulat pang resulta sang laboratory test.
Aw sang kahapon, nagpatigayon kami sang decontamination. Bale, ang mga artisan wells to sa silang area, ginpamutangan namon sa mga chlorine kapon sa Purok Lawel, Bakyas Purok Lawel. No. Ang kabayan sa pahayag ni Punong Barangay Rodolfo Boy Pico sang Barangay Mansilingan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 11 minutos na nagaligad sa takna nga las 7. DTI nagpangabay sa mga negosyante. Hindi magpasobra sa 10% ang saka sa Noche Buena items. Samtang Pag-asa, may paandam sa nag-istar sa mga baybayon. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw na dason. Brown na dason singaw na pasensya ma. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imukon. Ng pag-usapi. Good morning na dira sa aton nga mga kaaksyon nga naga-monitor gyapon sa Facebook. Sa kay Miss Jinky Delagdon sa Phoenix, Arizona. Good morning dira sa imo, Miss Jinx. Kay Rochelle Evangelista. Happy weekend man sa imo, no? Ana Sinoro is still with us. Kagay classmate ko Lilian Bermudez. Ay, congratulations classmate ha. Kita ko ni sa balado. Ano sa mando? Correspondent ang isa ka radio reporter bla sa isa ka news program dito sa Australia. Ba, pirde mo pa classmate mo ba? Do kita ko sa si Miss Lilian do correspondent dito mo. Congratulations Miss Lilian Bermudez for a job well done. Amazing talaga, no? Kay Lilian Tadena Claridad, good morning man sa imo. Ating, good morning Atiya Kim Iriman. Mayang aga. Morning man liwat kay Miss Georgia Gargasiran nga naga-coffee na subong adlaw, no? Kay Mr. Arthur Jeff Villazor, good morning halin kay Miss Jinky, no? Excuse me. Noel Amar, Alma Oligon, kag sa tanan nga miyembro sang EFC o kon Energy Fans Club. Yes. Istorya ko di Bagulang Black sa Eden. Si Lilian Blanc, classmate ko, kita ko sa do reporter sa isa ka news program dito sa Australia. Uy, Ga-report siya, sige pa man ko siya. hindi kita ko sa post, bala. Ga-report siya.
basta isa ka news program, News 9 bala mo, something sa Australia. Hindi ko Bongga ba? pwede mo pang Basta classmate. igin-interview siya. Hindi, about nag-report din saya. nag-report siya. Report din saya. Sige, Kay na-report may niya anchor mo, event. may anchor woman mo. Gamal ko, let's now check on muni. Sunsihada yun. Bongga, bigatin. bigatin. Pero bailo to na yung ako international ara da si. Ayan to. Wait. Oo. Yes. Kay Ma'am Elizabeth Gamala is still with us. Dahil lang si Ma'am Lindian, wala to siya, nawala video. Mera. Yeah. Ganawan tabi later. Tawag ka later. Marites. Kay Roslyn Benaventura, watching from Barangay Takuling. Mangkot lang ko kundi ng venues ng DSWD. Nagputi ang mata namon sa hulat sa text nila. Sa last payout, wala mangyapon ko no. Ay, di naman. Anong payout? Anong ko na? Ko ka balon ablas ang yes ng DSWD. Yung payout nila kung saan mo Hindi naman na. ligad, gin cancel, tapos gin balik naman. Supposed to be todo last payout, subong. Pero ambot, wala ka. Kasi tago-tago. Sila pala panago. Sila para hindi magkona. Habulin niyo ako, charot lang. Hanapin nyo ako, hanapin nyo Hanapin kami. niyo ako. Kay Miss Jinky Dialagdon, ginatamihan niya si Papa Joe, kag Mama Lulet Dialagdon, kay Kirina Villaflor, Aldrich John Apil, Ajay Cherry Lin, Jen Dialagdon, kag Jay Nagor, Grazel May Villar, kay Florence Mallorca, kag Refuela, kag kay Rose Villaluna, Villaluna. Tali Casanya, Annabel Rafaela, and all my family sa Barangay Pandano. Sa kay Bebing Merly Rivera, dira, good morning man sa imo sa Barangay Maaw. Good morning, Bing. Yes, kag kay akon nga kuan bala ng Sundan na kumare. Bing ba? Mangin kumare ko bala si sino gani si Virgie Ligaspi Coloso. Yes, good morning. Sila ni Teacher Kashmir. Kag kay Teresa Linahakayaw, morning man. Bebing Balasabas, Kapita, salamat. Maria Ko. Oh, sige. Standby na sa balita lokal, balita national. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari amo na po nang si mama wala di atos na bakulod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw. Gusto ko, basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita sila sa ARB. Sa detalye na sa mga balita nasyonal, ginapangabay sa Department of Trade and Industry ang mga manufacturers sa mga Noche Buena items para sa Pasko kung magpasaka presyo sa ilang mga produkto, hindi magsobra sa 10% para hindi magulpihan ang mga bumalakal.
Ginpahag ni DTI Undersecretary Ruth Castelo, natalupangdan sang ahensya ang sinakaay sa pila ka mga items pareho sang hamon, mayonnaise kag pasta. Sa piyak nga wala nila ma-regulate ang presyo sa makaangay sining items, dapat minimal lamang ang pagsapasaka sang presyo. Sino pa kay Castelo, para naman sa tuyo sang kompetisyon, hindi sila dapat magdungan sa pagpasaka presyo tungod ang matabo, pangitaon sa mga konsumidor ang mga produkto nga wala nagpasaka o kung magamay lang ang diferensya, ikumparar sa nakaligad. Dugang pa, mga 20 na ka mga manufacturers ang napahibalo sang DTI angon sa ilang pagpasaka presyo. Damlag pa, nagpahayag ng DTI nga mapagawa sila sang suggested retail prices o kung SRP sang Noche Buena items sa bulan sa Oktubre o kung Nobyembre. Panugyan sa departamento sa mga bumalakal nga i-check ang mga promo bundles sa pila ka mga produkto para makakinot sa ila pagpamalaklon. 3 ka beses nga mas madasig magsaka kumpara sa global average ang sea level sang Pilipinas kabangdanan para mabutang sa peligrong madamo nga Pinoy nga nag-estar sa mga baybayon. Iningin pahayag ni Rosalina de Guzman, Hepes ng Climate Change Data sa pag-asa kahapon o kung nagliga ni Adlaw Webes, samtang ginpathag ang epekto sang climate change kag rising temperatures sa mga Pilipino. Sunod kay Guzman, base sa isa ka report nga ginhimo sang pag-asa, nakitaan nga ang sea level rise sang Pilipinas ang 3 ka beses nga mas madasig magtaas ikumparar sa global average. Pahayag pa sang eksperto, posible nga ini ang halinan sa mga pagkalubong sa mga manubo nga lugar, ilabi na sa nag-estar sa kilid sang baybayon. Nahibaloan nga naglabot sa 36,289 kilometros ang coastline sang Pilipinas, rason para ini ang mangin ikalima nga pinakadako nga coastline sa bilog nga kalibutan. Sang Abril lamang sang ginpahayag ni Marcelino Villafuerte, isa ka climate scientist ng pag-asa, nga nagsaka ang Philippine Sea sang halos 5 inches sa nakaligad nga 20 ka tuig. Ginpahayag naman ni Senator Risa Hontiveros nga hindi ang mga POGO workers ang kontra, kundi ang mga sindikato nga padayon sa pagpang-abuso nga nagahimo sang nagkalain-lain nga illegal nga aktibidad. Dugang pa ni Hontiveros, responsibilidad sang gobyerno nga amligan ang POGO workers nga biktima sang human trafficking. Sino pa kay Hontiveros nga sa pag-imbestigar sa Senado sa nakaligad nga 18th Congress, mas madamo sa POGO workers nga nagasunod sa pungsod ang biktima sa mga sindikato sang human kag sex trafficking. Palayag ni Hontiveros, ang paghalong sa ikayo sa mga turista nakabase sa Expanded Anti-Trafficking Act of 2022. Ginanunsyo naman ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles ang plano ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. kag Japan Prime Minister Fumio Kishida nga mag-istoryahanay dugang angot sa maritime issue sa South China Sea. Sunog kay Cruz Angeles, wala man natalakay sa pag-istorya sang duha ka leader ang posibilidad nga pagbulig sang Japan sa Pilipinas may angot sa pagpatrolya kag pagdepensa sa West Philippine Sea. Dugang pa ni Cruz ukon ni Angeles, tama kalipot ang una nga pag-istoryahanay sang duha apang isa sa sigurado amo nga ang maritime issues ang unod sang talakayan. Sa bilateral meeting gintalakay ni Marcos kay Kishida ang pagpabakod sang kooperasyon sa mga priority areas ng i-administrasyon kaangay sa agrikultura, enerhiya, ikayong lawas kag infrastruktura. Samtang ginpahayag naman ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles nga signifikante ang pagkilala sa Estados Unidos sa Pilipinas bilang partners ni sa Mutual Defense Treaty. Ginhimo ni Cruz Angeles ang pahayag matapos ang pagkikita ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kay US President Joe Biden sa sideline sa United Nations General Assembly sa New York. Angot sa posibilidad nga mag-come up sa bagong kasultanan o kung pag-redefine sang MDT, ginpahayag ni Cruz Angeles nga ini ang gintalakay apang wala pa sang dugang nga impormasyon na ginhatag sa iya. Sa piyak nga bahin, ginpahayag ni Cruz Angeles nga ang Visiting Forces Agreement nga nagatugot sa tropa sang militar sang US nga maghanas kag magpaambit sa ila ihibalo sa tropa militar sang Pilipinas sa disaster response kag papag-iaway batok sa mga terorista ang wala natalakay sa plano sang duha ka leader. Nagapangita sa karon ng Pilipinas sa posible investment sa mga kompanya sa US angot sa pagtukod sa modular nuclear power plants sa mga pinili nga lugar sa pungsod. Ginpahayag ni Trade and Industry Secretary Alfonso Pascual nga nakigsapol na si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa 3 ka mga kompanya nga makabulig para sa modular nuclear power plants sa Pilipinas. Sunod kay Pascual, isa dire ang US-based NuScale Power. Dugang pa ni Pascual nga ini ang isa sa kompanya nga nag-deploy sa modular reactors kag iya kalkulasyon makasakop ini sa isa ka isla kaangay sang Palawan. Wala naman ginhingadla ni Pascual ang duha ka kompanya kag ginpahayag
pahayag nga magahimo pa ang mga inisang formal nga commitment sang ila investment diri sa Pilipinas. Sa mga duga naton nga balita nasyonal, ginpasiguro ni Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan nga ipatuman sang gobyerno ang mga pulisa nga tuyo panubuon ang balayran sang luyag magnegosyo sa Pilipinas. Ginpahayag ni Balisacan nga ini ang nakitaan sang gobyerno nga paagi agud mapatib-o ang ekonomiya sa Pilipinas nga napektuhan bangod sang COVID-19 pandemic. Sunod kay Balisacan, magluwas nga panubuan ang balayran, tutukan man ang pag-facilitate sa mga investment sa Pilipinas sa patag sang infrastruktura nga magaserbe bilang mabakod nga pundasyon sang dynamic economy sa bulig sa mga pamatanon, pagi sila bag-o nga mga ideya. Ginhimo ni Balisacan ang pahayag kasunod sang ila talakayan sa mga business sector kadungan sa pagbisita ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. dito sa New York. Ginpahayag ni Marikina Representative Stella Kimbo nga nagakinahanglan ang Pilipinas ang 6,000 ka mga doktor kag 4,000 ka nurses sa padayon nga pagpakig-away sa COVID-19 pandemic. Ginhimo ni Kimbo ang pahayag sa pag-sponsor sa Kamara sang 301 billion pesos budget para sa 2023 sang Department of Health. Ginkumpirma ni Kimbo ang kadamon sang kinahanglanon nga medical practitioners matapos ginpamangkot ni House Deputy Minority Leader Franz Castro sang ACT Teachers Party List. Samtang ginbulgar ni Kimbo nga may 21,021 ang bakante nga posisyon sa DOH kag isa sa kabudlayan sa recruitment among manubo nga sweldo nga ginatanyag sa sektor sang gobyerno. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:27. Ang ato nagapanguna nga balita international, balita sa sports, showbiz kag balita espesyal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Siling ni Ruby Jane de la Paz niya bao patamyaw liwat kay Precious Kyle de la Paz happy birthday. Nalipay gid siya kuno kagigin kantahan sa kagin greet. Ay, perfect. Sige. Happy birthday liwat Kyle ha. Ti wala kita da. Ikaw lang yung malipay. Ikaw lang yung malipay, Kami Precious yan, Kyle. hindi kami kakao para ka malipay. Grabe ba? Baka naman, no? Si Ma'am Van Mayo nagsend na naman another 100 stars. Wow, Salamat thank you so much. Dako gina nga kwande timing gina ba si mga December may mga program naman kita bala nga para sa aton nga kwan. Mga ka-aksyon, no? Pwede tagin magamit ng ilang ginapadala nga mga stars. No? Salamat gid. Homa Lumena, mga agaman sa imo kag kay si Miss Jinky ginapatamyaw niya lang kag gina-congratulate ang hinablos nga Dean's Lister. Ay, sa una, wait, tagi ka mag-greet sa una sa Dean's List ka na? Gani man, subong na lang, be. Subong nga, be. Congratulations sa Suniden for being a Dean's Lister. Thank you so much. And for graduating Magna. Magna 9 years. Magna 9 years. Magna 9 years. No? Sige, ay parte ni Saxon din. Sabi niyo lang kung log-log lang Binyo lang Puro wasay. Sabi niyo kung nano lang Puro ni wasay May na lang na. Iban nga kapang lipstick pagid. Pang lipstick pagid dyan. Akon wasay pero hindi siya lipstick. Hindi siya lipstick. Kuan lang ng sakto-sakto lang.
Dahil, mo nga, kuan man, ang grades mo nito, puro ni pulaw niya, balo ka, kuan na mo, favorite color ko na mo, red. Dahil, red. Kaya balo ka favorite color ko, red. True. Sige. Aha, oy, dra sa kay, si Kagawad Imbong, musta da, Gawad? Sila ni Kap Vito. Oo, Kap Vito, Kap Ike. Yes. Sang Mailom. Si Kap Ike galing ko na nang tapos na, last term yun na Malay mo, mas madala ba si 6 years po? Mas extend na 3 years. I-extend na guro, hindi magiging 3 years. Next year, guro, kung gidman, madayo na ng election next year. Hindi kung extend mo lang nga 6 years, wala ang term. Hindi na iya. Sa mga mag-una na iya, dayon yung mga mapungko. Kabalo ka na. Butang ta na i-lay down ta na tanan nga possibilities action boy. Hindi mo ka kakibot mo ta subong gani sa mga Sa bagay. Oo. Hindi mo alam. Pero sa inyo, wala ka mo kaabot sang kuano, way ka mo kaabot sang atob lang may mga OIC blaya. Wala. Way ka mo na Kaabot ni OIC ko eh. OIC, kuan ka siguro mo, OIC counselor. Ay, hindi ko gali No. Kaya hindi ko na kaya nga mga obran. Ay na. Hindi ko na paghapaan ang Hindi mo ko ya. kaya. Uy, kahas. Ibla tanan parang. Hindi ko kaya doon nakapoy ko. Para pag Dungi. Malagan mo kay pangilan na mo yang ginabatsyag eh. Ano mo ya No. tugnaw. Ang tugnaw di Batyagan ko do. Kalain. Nagka-close open ang akon nga. Nga ano? Ang akon nga force. Wow! Si Xiao. Naul. Si Novi Magapan, morning dira. Oy, sila Lane Grace Ibarra. Nakita na kami ni kahapon mo kay... Nasugatanayin man ka mo. Sa Hindi, Kadwayo. kay nagkadto di sila actually. Sila ni Teray Bala nakakayaw. Nagkadhungod gid sila gali Nagkadto sila kay nagdulo sila sa sa invitation gani. Ay, oo. Gipaliyog sila gali ni Ma'am Buero. Kasi kumari Yan Jean. atong motif to. Do ka kuan man to Hindi Old Rose. Oakwood, ano Oakwood? Ano? Wala. Amo ta ano na sa? Inadab ka brown Do do ka ka. brown. Daw na sa ba? Oakwood? Oakwood. Ko Old Rose kimi ara ka na to. May ara ka na tani mo nakita kasi mo Old Rose kag blue. Sumabakal ka naman brown. Ay hindi kay kuan sa yan ang barong. Ayo, ang barong ba. May na lang maninoy ka na. Kung attendee ka lang, dapat do may brown ka gina. The brown. Do ano ka ni color sa Oakwood di pangitaan. Oakwood, guroy. Ano, guroy? Wood, guroy. Nga ok? Baka mo ni guro. Baka mo ni Hindi guro. darker sinara. Kung dark, amo ni yun. Siko. Magkanto ka to yung palayaga. Gano ka lang yung... Ay, hindi mama mo ni Sao. Amo na guro. Ali- Do ka pamilya na sang red, ha? Though a little darker than this. Hambal ka, galakat ka gamo ka, nakaitom ka na. Hambalan ka na ganyan, Oakwood ka nag-itom. Ari! Ni Carlite man na. Ari ka rin. Ari, blau! Kasabad, no? Nano ka mo man? Bang gana Oakwood, be? Oakwood color. Doon na Tarabi curious. Oakwood Tarabi daw. Hindi ko sure ha. Hindi lang ko sure ko na muna sa atin yung dado gini mo. Okay, kay Oakwood mo. Kaya yung bala ko sa Oakwood na yung mutiny na. Tayo mo ganyan yung action boy, mga color, yung mga... Mo na siya. Yan, balad na naging ka, ho? Standby na sa mga balita. Kung dugang nga mga balita. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:34. Sa detalye sa Balita International, ginhatagan klaro ni World Health Organization Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus ang iyang gipahayag angot sa nagahilapit nga katapusan sa pandemya dulot sa COVID-19. Base sa mga nagwa nga report, ginpahayag ni Ghebreyesus nga maayo na nga kakatabo sa bilog nga kalibutan angot sa pag-away sa COVID-19 kag sunod sa iya makita na ang kasanag sini. Apang ginbawi kag ginagpaandam pa nga ang pagdeklarar nga tapos na ang global health crisis madugay pa nga matabo. Dugang pa sa WHO Director General ang iabot silingon, wala pa nagahilapit ang katapusan sa pandemya sa piyak nga makita ng katapusan sini. Matapos ang una nga pahayag, gindeklarar pa ni US President Joe Biden nga tapos naman ang pandemic sa Amerika.
Sa balita negosyo, ginanunsyo sa Cebu Pacific nga magabalik ang ilang international flights gikan Davao padulong Singapore sa bulan sang Oktubre. Umpisa Oktubre 30, 3 ka beses sa isa ka semana ang biyahe gikan sa Francisco Bangoy International Airport sa Davao padulong sa Singapore. Ang biyahe ang pataginon kada Martes, Huwebes kag Domingo. Sunod sa airline, ini ang una nga international route sang airline nga liwat magabalik sa Davao. Ang mga padulong sa Singapore ang magpakita lang sang proof of inoculation nga VaxCert PH o ang Bureau of Quarantine Yellow Card. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar, 58 pesos kag 95 centimos. Singapore dollar, 41 pesos kag 21 centimos. Ang pang Hong Kong dollar, 7 pesos kag 51 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, gin-share sa actress nga si Angelica Panganiban ng picture sa iyang first child sa non-showbiz boyfriend sini nga si Greg Homan. Sa Instagram post, gingalanan ni Panganiban ang iya bata nga si Amila Sabine nga ginbata sa Setyembre 20. Si Panganiban kag si Homan ang magnobyohan ay sa sulod na sang duha ka tuig. Sa balita sa sports, daog naman ang NLEX batok sa rain or shine sa score nga 96-90 sa nagapadawon nga PBA Commissioner's Cup nga ginpatigawan kagabi sa PhilSports Arena. Si Earl Clark ang mayara sang 26 puntos, 14 ka rebound, samtang si Justin Chua ang may 14 puntos kag 15 ka puntos naman kay Kevin Alas. Si Steve Taylor ang may 22 puntos, 12 ka rebound, output para sa Elasto Painters kag 11 puntos naman si Ray Nambatak. Manumduman ini ang unang hampang sang Painters nga si Yang Giao ang ila coach nga head coach man sadto sang NLEX. Balita espesyal! Happy Saturday, happy weekend, happy Saturday, happy weekend, happy Saturday, happy weekend. Yes, happy weekend. Sulit-sulit. Sige. Ganay kami nag-text diri sa ako, no? May Wait na. nag-text. Is it a good news or a From bad my sister news? station tungkol sa Legacy. Kung ni Ara. Basta may invite naman si mo kagang schedule mo sa Domingo. Hindi na magklamo. Sa Legazpi Albay. Sige lang karon lang masabat lang ko karon. Ate, sige. Samtang na nakarana. Na? Aha. Happy birthday to liwata na action boy kay Precious Kyle de La Paz. Aha. Kay Lipay-Lipay. Siya wala ngayon greet siya. Happy birthday. Correct. Happy birthday, Precious Carl Happy de La birthday, Paz sang Precious. Barangay Singkang Yes, ma'am. Airport. Wow. Ang home sang mga lechon. Basi may lechon. Kasi may aradang litsunan gali, no? Yes. Thanks Kap, so much. Prosini Distrito ay dadalitsun da. Yes, good morning, man. Dira sa may Dunol's Lechon kay Madam Maria Elena. Good morning. Ay, good morning. May kwan sila gali, no? Da may restaurant Cafe, sila, no? yes. Dito sa... Dira ko nagapa obra sa akong salakyan. Gani. Dira sa may tuba. Sa likod nila, subong na kayang piyak din nga saging kuha na nila ni Madam Elena. Correct. Kag kung gusto mo ya magkaon lechon action boy nga 700 ang subong kilo. Kung gusto ikaw na yung makaon, dito kasi ila kay may meal to sila nga lechon meal. Okay. Affordable, very hagpok. Wow. Doon nalaway na lang ako bakal tabi lechon eh. Galing kay ako, hindi na gid ko fan gid sang lechon eh. Ay, hindi ka galing magsigi ka bakal subong kay buwas daan may kaon ka. Sigurado may mga lechon ginabuas. Uy, kuya, mga kaldereta sa akon, yung mga kanding, pato. Uy. Tingin na siguro kung hanin nila, tapos makalantuan ko, buwas na sigurado Ako, ka. hindi na lang Sigurado ka makadto ka, kung hindi ka makadto, hindi kami magpahiyaw na lang, hindi Hindi na lang mapapiyaw ang kanding. Hindi lang naman pang ipaimnon langgaw ang kanding. Nya kay kung magkadto ka, tipahiyaw namon, pero kung hindi ka makadto, hindi lang namon magpahiyaw, kay balo ka, ikaw mo lang kakaon na di ko makadto ka. Ay, lati ka laluoy, glias ang iba niya nga, kung ano, nga, basta yung iba niyang bisita, yung, makaon kanding, isaligid Yara. yung chanilay sa imo ya. May harap ako naging kantuan. Kaya pag abot ko ya, kundi may pagkaon sa tubangan. Di kabalos lang paborito ko, pato mo. Kundi pagkaon da sa daw buffet table. Yes. Ako na pungko ko kamuna niya, sir, nang kami lang, da ka lang yan, sir, pungko sa lamisa. Pag pungko sa lamisa, gimutangan ako isak bilog na pato. Why to ya pato dito sa kwan? Sa buffet table. Why to ya? Nang patutin la. At yan mo to yung inbutang da sakon. Kaya actually mo lang ng kaunon, kumuha ko ng kaon ni Ban. Tapos niya, sir, nang tiga kaon ko muna, Iban may nagapangayo man sakon.
So sa kaon ko sila niya sang kanya sir niya, okay lang na sir kuan na ubusan lang na sir kay may isa pa tong tigana para dalon mo ko. Ay, nano, may tikas. May tikas. Bangga. So, abot ka na nila? Yes, abot na ko na nila. Good morning dira sa taga Purok Purok ano ganito da sila man lipat ko. Makasa. Purok Makasa sa Barangay Dulaw. Sa Dulaw. Morning dira sa inyo, no? Purok Makasa sa pamilya ni Cavera, good morning, no? Yes. Eric Fernandez, morning man. Good morning man ka sa family Ramos kag Ampon. Niya si Giselle gali niya sang Ormoc Leyte. Giselle, morning ka, morning. Musta ka na? Okay lang. Dukulan na kami ba? Do as if tapos na as if bala masabat na yon. Oo. Novi Magapan morning, Yes, may pag-greet si Ma'am Rona Regida Trava. Good morning ko, no? Pag-greet man, happy birthday sa iya daddy kay Janice Trava. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Nan! Kay... Why di siya galing, guro? Kay do gasakay na sa barko mo. Pero mag-abot siya kung no, may chocolate ka. Wow, thank you so much. I so appreciate it. Kita mo, galuto siya. May patog, lito si Rona. Kita mo lang. Ay, abaw, doon nalaway na lang kupay. Kakaon ko na yung action boy mo, basta patutin. Galing do Sila kalayo. to nagdala, sila na di kadala, pero may no, di ba? Ay, sino to yung ganing listeners ang kadala. Siya. Siya, no? Si Rona, oo. Natilawan ko to namin, tuligad ang patutin mo. Diba, ito da. Charot. Smart Tadeo Salcedo kag Josefina Luxin Generato. Ginagreet niya man ang iyang friend nga si Edmar Base. Happy birthday sa Purok Magnolia, Bacolod sa Barangay 7. Happy birthday to you. Areo niya, morning Sir Boy and Ma'am Eden. Jonilo Perez ni Jo name ko, first time ko nga view live sa action. Pa-shoutout lang ko sa akon 85 years old nga amay sa Arabay si Romeo Roming Perez. Kabay, naka-recover ka na datay. Mas-share ko da si mo. Salamat. Yes. Sige. John Nilo Perez. Yes, kay Tatay Romeo Roming Perez. Oo. Sa din naman, sa Arabay. Di nang Arabay? Di nang Arabay. Ano man na ni kay Ma'am Marilu Varon, no? Birthday man siya anak. Galing. Happy birthday sa kay wala yung pangalanan. So, happy birthday sa bata ni Ma'am Marilu Kung sino man Varon. sa bata, yeah. Kung sino man sa bata mo, birthday sa buong happy birthday. Happy birthday to you. Angela Gayandato Castillo. Morning. Ay F-Smart ginatamyaw niya lang sa si Edwin, kagawad Edwin Lamela, sang Barangay San Juan, Pontevedra. Good morning man sa kay Michael June Season. Maayong aga sa imo. Sa Chateau Elise. Good morning. Chateau Elise. Kay Ma'am Jean Hesulgon. Dira sa may Banwa sa Valladolid. Kay... Debs Mango Stand. Yes, kay... Jean Ignacio. Natingom sila nga Jean daan. Major Wilfredo Benoman, Maninoy, may aga, dira sa imo. Kay Maninoy, diwal, no? Wala na. Ay na. Kay Maninoy, kuman, retired Captain Joseph Katunina. Joseph pa nga lang. Si Colonel Galia. Colonel Gal, kamusta na kay Maras na? Naubos na mga kapawaan. Natapos ng season. Ang pizza nga mangga. Ang ano pa nga mangga da na. Ay, kag sa mga taga Station 6 Action Boy. Yes, good morning. Taga Backup 6 da, nagapamati ka, nagatanaw. Salamat sa inyo. Yes, salamat. Napsak, morning daraling kay MJ Season. Kag kay Josephine Gatcho, sang Nato. Suligen na Barangay Nato, La Castellana. Kay Nato, ako sa Nato. Yes. Kay Wilhelm Ade Cordero sa Iladira ni Rodrigo Salva, Samantha and Sarah. Good morning. Alright. Sige. Storyanda ng Liwat Action Boy. Kon. Pinoy ka. Pinoy ka, mo kani. Di ba? Apat na to na kwanta. Ang next Action Boy, ginatawag mo ang parent sang friend mo, ang tito kag tita. Manotice mo sa Amerika, gambal to galing, ito ko bastos mo ni siya kay first name basis sila Action Boy. Bisan tito or tita, bisan parents ang friends siya or classmate niya, tawag niya boy. Correct. Kaya sa aton tita. Tita. Paglabot ito, kung tawag mo niya, ay kabastos ng bata. No? No.
Di kay first name basis sila to ya. Kita tiya ka tito. Dito ka na sila, bisa ng ilang kinikanan, kina first name nila, Oo, basis. di ba? Kis ano? Oo, ilang nga mga ila na gina nga amay, ila ginatawag nila sa ngalan. Oo. Di sinong bastos. Sila. Hindi sa kultura lang na action boy. Kay parehas na nakibot ko to. Actually sa movie ko malang. Syempre movie ka portray ka depict mo na sa existing man. Correct. Hamba pag bisita sa classmate niya. Where's Joe? Ano si Joe man? Oh, my father left earlier. Si Papa. Yung ito, wag Joe lang. Amo na sila, action boy, no? Correct. Dili sa ato, yung pagambal niya, di, kalaw, ay mga abot classmate ni Renz, sinyo pala, din si Renato. Doka alang-alang, no? Doka Tito, awkward. ginaya, no? Din si Tito. So, drill na sa ato niya, tito, tita. Oo, action boy. Sa iba niya, do, wala kagid ka, no? Or, kumbaga, where's your father? Amo na, kung sa iban nga, kung sa Japan, dumduman ko, where's your otosan? Sa lugoon. Ay, amo na father mo, otosan. Funny, no? Otosan. Amo na sa Japanese mo, father, otosan. Sabi kong sa lugoon. Otosan. Amo na ganito timing. Sa sa Singapore, auntie. Auntie. Auntie, uncle. Kag uncle. Auntie. Pero at least, actually, may closer sila sa Philippines. Ito medyo gina-adapt nila. gina-adapt nila. Sila pa yung adapt sa culture. Kaya ito yung tito, ang tita, tani sa mga tiya ka tiyo. Tara mo. Diba? Tito ko na. Ba't sila yung tiyo mo? Oo. Said, who's that? That's Robert. That's Robert. Who's That's Robert? Bob. Who's Robert? My uncle. Di ba? Ni action boy, no? Grabe, Bob. no? Bob. Pero sa ila doon. That's Bob. Ay, di ina to si Bob Francia, man. Bob Francia. Bob Francia, di nga nabuboy Gonzales, shout out. Nan. Tayang next mag-action boy. Diriya sa Pilipinas, 4 or 5 yung imo pangalan. Amo man to ba sila? Sto Si Kumpol, si Piang, si Ungab, si Sungaw. Si Putot. Si Apa. Tangi mo pala yung Princess Lawas. Ang nangalan na si mo. Nga gani, nga haw. Para naman hapos kaguro makilala. Si Palong. Hamba sila hapos ka makilala. Paano kami si ay to yung kapila nagbalik? Yan kaya hindi kayo makilala. Yan kung o kaya nga si Renato ang pangalan mo yan. Ganun lungga mo dako. Tawag na si Palong. Gani. Tapos kung medyo do perfect ka magid hindi ka magid medyo perfect. I mean wala ka sa mga kumpol. Tapos medyo dako built wala. Si Ambok. Kung niwa ka naman. Si Kulakig. Ano naman? Na si Bangkay? Si tamang may artista ka nga si Bangkay? no? Oo. Di ba? No, ang diferensya blas ng tao. Amo na yung sa ginangalan Pinoy. kaya. Sa Pinoy lang na ya. Sa Pinoy lang. Way ka to kabati ang cripple si the cripple. The awkward na ya. Di ka to hapos sa muslingan niya si Piang. Gani, wala to sila yung nickname amo na iya. Way na sila ya. Where's the bald? Where's the bald? Wala, di ba? Kalbo. May harapan na gani nga tawag lang kalbo. Damol man buhok. Gani, natubuan ang guro. Kaya pag gamay pag urdo may buhok. Oo, kalbo. Ginahiuan nila ya kalbo. No na ang Pinoy man. Tekong damol buhok yan, Kron. Nang, African. Basta ang ginatawag sa imong diferensya. Hindi. Kung damol ka naman buhok, kutuho. May itawagin niya si Imo Action Boy ang Pinoy. Hindi na niya malikawan. Yan si Paka. Nga Paka. Ay, Paka, umiyara na yan. Kita mo, guro bitong-bitong yan. Hindi ko rin naman si Do Paka, guro suray eh. Ano? Pero, yan si Paka. Ano naman? Kilala mo siya, no? Sino na sa mga? Ito ba lang? Ang gabaka. Wala maglakat. Yan si Baka. Si Baka. Yan sino naman? Yan si Kwan Bla, yan si, ano bla, si Rusing Bla. Yan si Rusing man, si Rusing Baka Bla. Pero kilala mo si Rusing Baka. Oo, aga pa sila lakat-lakat baka-baka. May mga side comments pa pala Action Boy, Basta kung anong di amo ng kakaladlawan sa Pinoy, kaya anong diferensya sa tao, amo nang itawag nila. Oo. No. Pero, helpful, budlayan ka man sa mga CICI. Nya si Amo. Si ano na samon? Si Amo. Si Amo. May ara ko Action Boy, mga example ng mga shooting incident, pero katabo, ma'am, kilala nyo na. Mabamangkot, ma'am, kilala nyo. Si Bulag na. Pag interview sa police, ano niyang full name? Basta Bulag na ang tawag naman siya. Si Kwan na, si Bulag na. Permi na siya kakwan. Hindi permi na siya galagaw-lagaw, sir. Basta mo na yung tawag. Amo na,
Kag sa Pinoy man action boy nga blatter makita nga may alias. May alias. Alias bulag. Alias kumpul. Na, ano man naman. Ay, pirte diyang Pinoy. It's more fun in the Philippines. Ang next action boy, diri lang sa Pinoy nga mano. Bisa. Bisa bala? Yes, oo. Sabi mo, hasta subong ang ng bisa. Gina-practice gina action boy. Gina-practice pa na, I think, sa Dres Negros, hinubaan. Sa diri may ara mo action boy. Uy, hindi tagsa ka nalang. Tagsa ya. Dito sa hinubaan, gabisagin na sila ya. Pagka Magkadto. 6. Pagkadto ko na to. Pag sila nga, ay to, ang ako na blog, mga kadto ko to. Ay to, aring ning bata. Doon Kung daw si Kuano, magbisa. garikta na saya, wala na sila, wala na subo. Wala na kinahambalan. Wala na kinahambalan, garikta na gabisa, which is, I think, a very good culture. Yes. Para sa ako na. So, muna siya. Amo man akon mga hinablos actually action boy magkadto sila sa balay. Gabisa? Gabisa gina sila ya. Gani. Sa din na sila lin sa Cebu? Hindi diri is Adres makulod. Bacolod? Okay. Kag Sa sila ni Tito, ni Tita Russell, sa may silay, good morning sa inyo. Si Raf kag si Lawrence ya. Pagka alas 6 matik kay daddy nila kay mami nila, God bless gina Gabisan. sila ya. Okay. Actually, isa na sa pinakanamian kung culture na to. Kay ang pagbisa na is ang imo na actually sa sa ginabisahan mo bla. Gahatag na sa blessing si imo. Ano na siya. So, ikaw yaga show ka respect. Respect. Siya naman gahatag blessing si imo. Ito ka namin ka culture bla. Subong action boy do na matamat na imbis nga bisa subong beso na ang iba. Beso na. Oo, diba, no? Ginislan lao. Gani, besa. Basa-basa. Limasa ko ang besa. Bisa na niya po. Ginislan la ikag o gani. Pwede na lang Ya isli ng ayos Beso. ang EO, kay isli na ang OB, amo ni muan nyo. Beso. Di ba action boy? Yan tapos si Chulita nyo, hindi mo na beso-beso. Beso. Sino na nag-decide na? Ako! Ikaw? Yabi, isla nyo na, kay isla nyo na, kaya Para daw daan siya na. innovative sa atin. Para kaya daw ma-level up kita. Ang I na isli nyo E, tapos ang A isli nyo O. Ilisuon nyo, Tapos Chulita nyo. Biso-biso. Biso-biso. Beso-beso, hindi lang beso-beso. True. Beso-beso. Amo mo na action boy. Perfect. Nakagalain man gid ang culture as time goes by. Beso-beso, tapos may ragid nga kiss naman. Ga-kiss na gid dyan, di ba? Mga bata, ga-kiss na niya. Kiss nga ang lips nga ano gid. May blaway. Pag-kiss na lang mo palutras to. Diya? Pag-kiss bula, ang mga bata, pag-kiss mo, sibo ka pilit, pakikakaong na ilulipap. Yung pag-kiss ang nanay, kakaong na ilulipap. Ito mo, uyak ka mo naman ang action boy, oh. Nauyak ka mo. Tigwan tahon mo lang dahil pilit. Ang next action boy, you always kiss your, you always kiss your relatives on the cheek. Next action boy, you live with your parents until and at times even after you are married. Ano to? Guys, galumon kaya po sa parents mo because we are Bisan closely nasta na knit family. Bisan may pulo ka na da kakabataan. Aral lang ka magyapon. Oo. Sa Amerika ya, doon ka nubo na sila pananaw ya sa mga kabataan nga 18 na ara pa sila parents. sobra na sa 18 nara pa sila parents. Yes. Kami pa sa lalaki. Oo, dapat independent naging Dapat action boy. What? Hindi na sila mag-ako ya nga ara hindi sila mag-ako ya nga ara pa sila parents. True. Kag tiyan mo na by the time mag-18 sila, guwa ka Move na out. daya. Move out ka na sa inyo. Amo na sa election boy no kay ti sila practicing of independence kuno mo. Pero ako diri ko gyapon niya sa kuana sa close family ties ano. Tapos sa malo naman ng mga Pinoy, ti kay pinakauna gid na rason kay ti kamahal mo sa ilo balay. Oo, ay mo kagawa man sa seluan nga balay. Ang gani, di ba, no? Hindi ko pwede ka saylo kay wala ko sayluhan. True. Di ba, ala na action boy, bisan bunggalo ang balay, duwa lang ang kwarto, 20 ang bilog. Oo. Bulos-bulos ligda eh. Oo. Close family ties. That's why nga kung magtig-ang gani, kung sinunguli, wala na kan. It's more fun in the Philippines. Yes. No? Sa action boy. Ang next action boy, ang inyo kuno nga balay, may distinctive gid kuno nga baho. Ano na siya Na, man? ano mo na? Hindi baho ilaga di ako. Hindi Oh, no. Do pag sulod mo wala sa balay nyo, ay balay gini namon. Mo na? Do may lain, may ikaw wala action boy kumbaga sa tawo palbalahaw, ang ikaw galingon nga baho. Ito ma-determine mo gid para sa balay. Sa makano yaw ito baho ilablayaw? But wala guro kay do ano
sila. Wala sila mayo ba gatiner ba? Sila mga balay. Ti ang sa inyo la balay ara da bawo sa hinablos mo bawo. Hindi ilaw na hindi abutang. Ang next action boy, kalabanan sa mga decoration sang family room or sala sa mga Pinoy. Diploma, certificate, medal, ginapakabit, no? trophy. Ang sa Amerika yung mga painting ni Amuniho, painting. Teka ka malas yung painting, bla. Gani. Oo, Tungod kamalas action boy, no? Kung nasayuran mo, although may mga picture frame yun man sila, be. Oo. Pero sa Pinoy, ara ginakadikit sa wall, Mga mga diploma, sister, mga diploma, tanan, Mga puno. medals, mga trophy. Mga medal ang pakabit. So, doon sa Amerika, doon wala kagikita. Kagdiri ka lang kita sa Pilipinas ya, nga mga dingding mo yan, may mga liwayway, may mga magasin, may mga may newspaper. Ang kalendaryo, may tanduay, sexy girl. Ang mga dingding so ang mga kwan na ang mga magasin bla na himo bla do dig sa dingding bla na mapila sa dingding. Amo na ginapang tukap. Ginapang tukap gilit tapos makantos birthday ni Mari. Mari ka nami isang kwan sang bata mo gani Mari kagasto gani kay hindi na kami dapat pagtarpulin mo. Hindi mo na pagamiton Mari. Hindi may puli ko karon Mari tukapan ko. Oo. Tukap ko to sa atop karon. Amo na sa mga eleksyon kundi may mga tarpaulin ha. Tapos na makita mo na yung mga tarpaulin. Ato na sa mga tukap. Ato na. Pag ito kapan mo kwarto pagbalikin mo tubangay ka. Tumangay ka muna. Tubangay. Ayak. Ay, ew. Kalain, boy. Kaya mo na action, boy. It's more fun in the Philippines, gidya. Grabe, no? Si Philip Brandera, good morning ha. Kag pares man to bala na storya, tama na liga. Dala na da nga, kung magsigi ka bakal, pinggan, towel, ang mga ginikanan. Tapos hindi pagpagamit. Kaya Ayos mag-abot ko. lang yan kunuya ang Ang mga bisita. Kung kabuyan, hindi mo gamit. Hindi ka mo ang inyong tuwalya, kakaragnet na sang... Kabay kitilaw ko na, bakal ko ng tuwalya, do 4 bilog, puro bago. Oo. Sos. Na-it lang sang, hindi magamit. Dahil di na itong may baka nga. Laso lang pala gamita kung mag-abot si tito mo sa tita Kaya mo. may mga bisita, tadi wala tayo paggamit. Ay, ikaw mo yan, di ka mo kagamit kaysa mga bisita. Saya. Yung alulusbot, ang mga bago, pag yung mga pinggan, yung mga baso. Ano yun, may mga crack na yan. May mga kuha na yan, ang mga mugs mo ay nasang luyatan. Oh, gayilo-yilo. Gayilo-yilo, na tapos kibot kapag bisita mo na, ay, may amo kami nagali yung amag yun. Kristal mo na sina. Ako namin na yun. No. Tapos, mag-abot ang bisit. Manyaga, bakal tubig coke. Makita ko namin. Hindi, sige, coke, tubig. Pag-abot sa bisita. Baka doon ay cokes to. Baka doon ay cokes to si tito mo. Ayan. Oo, tsakto. Oo, mo. Bisita na. Ano karoon ng balan na nakaroon nga wala. Hindi sila ginaamuma. Diba action boy, no? Because kung gitaya, hospitable gitaya mo. no? Hospitable with, ano na gani, basta classy, pwede action boy. Yeah. Yung ginawa mga gold ng kutsara. Yan, ano ara daw may ugada ginaho, ugay ka mo sang pangita, kung ano lang ara. Ha? Ano, Kung abot ka bisita nyo, tangit na kay chay mo ko. Bakit na yung core beef to na, kung butangin na lang ako mong miswata. Yeah! Yung tangit to, kay kwanto, kay chay mo, Stamo to kayo nga chay mo luling to, kay chay luling mo to. Utang to, ano yung balay, dugang lang sa lista to. Gikakaon lang bisita, inutangan. At least naamuma mo. Namu. Tapos, action boy, kayo mainit na iban nga kabataan mo, kadto-kadto pa di sa kundi. Ang exchange niya sang isak adlaw nga nag-coke kami, duwa kadlaw, wala naman kami coke yan. Grabe, action boy, ang mga Pinoy. Ferte ang mga Pinoy. Saan dyan, no? Gusto mo mag-silo sa ibang nga lahi? Ay, diri lang kuya. diri Pinoy ka lang lang. kuya Gapo na. Pinoy, ako, Pinoy tayo. Perfect. Ipangina sa mundo. Kung ano ang kaya mo. Ibang-ibang Ang Pinoy, wag kang... Bibi. Ipag malaki mo, Pinoy ako, Pinoy tayo. Kaya tali, kagulpay mo, untas ang kuha na isang video, tali, isang para sa maskara, bland Hindi ka na ba yan? Hindi ka na ba
Ano ba ang title sang Wala ko kabalo ko ng music? title. Balik you home? Balik you home, guro. Kaya, Hindi tapos English man ang lyric. Bring back the smile. Oo, no? It's time to smile again. Tanan, tanan, tananan, tanan, tan. Ang mga sapatos, ara, sa balisbisa, nakalinya. Anong Anong balisbisan? balisbisan? Oo. Anong balisbisan? Hindi ko pala kilala sa balisbisan na Evrose. Oo. Si Kuya Evrose, si si Remy. Remy. Si Remy Ibanez, no? Natuksuan mong lain nga tao. Hindi ko kakilala na. Balisbisan. Jocelyn Sang Comedia, morning. Toto Balolot. Yes. Winifredo Sapa, dira sa Cadiz. Good morning dira sa imo. Oy, ato ka na ara Canada. Beth Butal Pilayo, watching Yes. from Binalbagan. Sir Basti Garhin sa Black and White Coffee House. Good morning, dira sa inyo. Che Zamora, morning man. Sige. Mga ka-aksyon, inyong imamatiyan na aton mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Sa karon nga adlaw, Sabado, Setyembre 24, 92 na lang kadlaw antes ang Pasko. Mga ihada kag ihado ko preparar na kamo dira. Ang regalo nyo kay Manino. Standby na kita sa Action Hotline with Action Art Tayhupon. Happy birthday anay sa apo ni Yada ko Jocelyn. Third birthday subong si Santi Boy. Anan. Happy birthday to you. Ang balisbisan, part ng lisang atop. Basi nang daw balayan, daw hindi na mo na. Dragon ko na panungtong sa sapatos lang. Ay, nano, Oo, meron takasan na. mo pa ya? Kita ko na kami ara na daw dragin na panungtong daw part na ko sa atop ni Papa mo no. Remia Garcia, good morning ma. Standby na kita sa Action Hotline. Action Art Tayhupon. Ang inyo naman rin news team. Action Eden Aboso. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Bacolod Action Action Radio. Life Extension Vitamin D3. May na-notice ka ba lang nga facial rash nga daw kaangay sang korte sang alibangbang siguyas ang imong abyan o kung loved one? Posible ini isa ka signs ng serious disease nga ginatawag na